Banget juga pakai payung. Selamat siang guys. Siang ini kita ngevlog hujan-hujanan, OTW air terjun Sumuran. Air terjun Sumuran. Daerah mana? Seloprojo ya? Seloprojo, sorry. Diulangi kita yang bagus. Ulangin. Bye. Hai guys, kita lagi ada di. Ya, ini kita lagi angon. 2 bebek ucul. Lagi angon. Gene Mas Kanu. Mas Guntur nggih. Dua bebek ucul. Wow. Ah, oh. Ayo, udah mana duanya? Ayo coba. Wak. Mana air terjunnya? Sudah kelihatan kah? Wah, ini pemandangannya bagus guys. Ini melewati jalur setapak kurang lebih 1 meter. Nah, ini hujan guys. Ya, ini tamu jauh dari Medan. Survei objek wisata air terjun Sumuran bersama 2 IT. Ntar tak edit di YouTube. Oh, sampai sini udah mbak Ustaz. Tapi untuk keamanan kamera kita parkingan. Hai bebek. Hai bebek. Oh, bebeknya kayak keceh. Ini perkebunan. Ini sawah. Ini sawah saat hujan ya ini ya. Sudah cerah guys.
Ini jalannya enak yang mana? Ya udah. Itu nggak boleh dilewati. Tahu itu. Wah, ini tanaman seledri dan sawi. Ini sayur-sayuran, guys. Ini cabe. Seperti cabe banyak sini. Enggak kayaknya selek mau. Kalau motorku berani. Ayo, naik. Wah, ini pohon cemara ya? Pinus. Ya, di sini ada pendoponya untuk berteduh. Ya, lumayan. Daerah air terjun Sumuran. Ya, kita udah hampir sampai, guys. Nafas licin. Hati-hati licin. Ini tadi wis orang. Akhirnya kita sampai, guys. Ini air terjunnya. Air terjunnya, guys. Ya, pengunjung. Nah, air terjun Sumuran. Kurang lebih tinggi sekitar 30 meter aja ini. Suasana hutannya.
Terjun Sumuran. Tapi bukan guys, soalnya airnya agak keruh. Oke guys, kita baru dari air terjun Sumuran. Ini kita udah prepare mau balik. Kita OTW balik guys. Jalannya ngecek kayak jalan setapak. Nih tempelan. Jalan setapak lah. Hati-hati licin. Cek licin. Nah, betul nggak? Jalur utama tadi waktu berangkat. Thank you yang udah ngikutin terus vlog Om Faida ini. Jangan lupa like, comment, dan subscribe, karena subscribe itu gratis. Ya, share juga silahkan. Thank you guys. Selamat sore dan salam MT, salam rider, salam revo bersaudara. Thank you guys.